Bái, enere usol onorá zeggúa faár dekór, é faár íba kintúk Cainar mazé asé dé yá. E faár ibár nam óilde ki Dengzia Mountain. Ibáre kintúk onorá bídiyu dekíle foijjonto dhoraibá. Mogor toó foijjonto ibár mazé manúic óde óde bízit goríbolla bóliyoré za. E faár ibá eilla usol de, e faár ibár mazé guijjattú lótiyoré tuilla foijjonto 999 foijjonto círi ókkol asé. E faár ibá kintúk balur ze hodún fattór asé, balur modot loiyóre ze hodún fattór bone, éilla fattóra. E faár ibá Cainar zekkán ilaka asé, Guandung, yiánor mazé asé dé yá. E faár ibá fura duniyair mazé mochúr de ekkán jiníc ki loiyóre hoiyóre, lal fattór hoiyóre. E faár ibár uore kintúk tuillar mazé mondir ókkoló asé, dórmor gór ókkoló asé, zeré uçónor fore ítara dórmor ham gorí fare fán. E faár ibáte onoráttu duróttu dekíle foijjonto eilla lage dé ibár mazé aásanor sáñte kintúk uçá no zaibó, mogor eré eén hodún manúic asé, zen tará faár ibár mazé fuzá loiyóre foijjonto uçé goi. Ziyán onorá bídiyur mazé foijjonto dekór. Ze maincóttu ímmot hom, é manúic zodi faár ibár mazé uçé dóile tóile manúic íba nizor zan nize dibollá bóliyoré uiththé fán óibo. Soó, ibár mazé uçíbar cómot mazé ze tók kin dehá zar, é tók ín bái aásanor sáñte uçí failleyó kintúk lamibar cómot mazé báddha muckil dehá zaibó, kiyá emmikká saite dumburu dehá zar dé étolla bóliyoré. Tóile báiyain ókkol, Cainar mazé eilla eilla hodún mochúr mochúr zaga asé, ziínoré insán ókkole bízit goríbollá bóliyoré, beraibólla bóliyoré bicí thiañ hóssa goríyoré za dé yá. Acá gorí onoráttu e bídiyu ibáyó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.